Lasi la non la farmhouse kethak kelang ke kachiping ke Karbi Anglong abang ke todonto ne inquiry nangji pu abang ke Karbi an nang lang chipi nangnelo ma pu abang. Pu nangnelo. Karbi Anglong rat Blaze Ronghang Presents pen latum aphan puthot kardom nangpajir. Battalion hem ladak Karbi Anglong nangkechim cheng abang, akehai, Doctor Yancho Rongpi MP alangliphan ta ili risomar ako ili Diphu damte ko-an battalion hem atheklo ni cheparong. Ason thaksi la non ason ason Karbi Anglong ta ason akethe athe nangklembom. Lason thaksi non akechethang plup All Assam kekom nei sita ladak Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang la-an akur pen alang farmhouse kachipin laso video si non nangtum aphan ili ahin pen chethan chimumji ning hang. Ke non nelitum chethan chimumji abang ke lapusi neutral si damji pu alam he. Athema mo kaprek party le haidet ta pulo. Mo J I Kathar le haidet ta, nonke la-an akur ta alam mo dui gun ta hailo. Hai ta lo. Ipu parlo. Ako la J I Kathar ta alam ithek det pute. MC ko-an ithur do keremlo. Keremlo. Amonit mesen ta hai he. Mesen ta hai. Hala Hidina Rongpi le mesen ta jo. Hai dinde, hai dinde. Amonit ya lo. Seta latum ke mahalo Atul Bora ason do. La J I Kathar ta mo haidet he ko. La J I Kathar ta mo haidet lote, mo lake, hala MLA anda MDC haidet lake mo aphi abang ke, ha ludun chok ko. DC Congress ke council ta mali BJP ludun chok. Alang arat aphan, amonit aphan cheteng ni ato. Cheteng ni ato. Lasi lake rat aphan ke kepamang chok le jam thang an van aphan. No, haihedet lang mati. Si pirthe alam ningje dunlo. Ako rong rat aphan bai ilo laso a fix do hemprek pen ajoine. Ako rong suri than ke la J I Kathar lo ke la pension poisa ta MP MLA ta thurdun la-an tangka dolang. La-an birti poisa dolang. Accha la, lasi kechengsi chethan nam la non la chethang thup lake ED alang hem damsi la kakurup padolo pusi. Lasi anuttin ta chinilo, itum nang ke la video film lo langbomlo, itum ladak along ke kaita chiniver langlo CID, Criminal Investigation of Department tadi, CBI, Central Bureau of Investigation pulo, NIA, National Intelligence Agency tangho, lapen non ED pu, ED ke mami chini ma. Lake latest nangnaklo, ba kachinine atum lo. Lasi neli pen ED pu meaning of full form nangthanpo. ED abang ke lake, Directorate of Enforcement, Economic Enforcement pulo, lasi ED ke lapu henlo thihek pen abang ke Enforcement Directorate pulo. Lasi ED atum ladak Karbi Anglong vang pusi, pachethang media atum vang ne vangve ne pulo, akehai Tuliram Ronghang CEM pen kaningje ke ne hem nangkurup vang valang pulo, laso video abang si non neli atum aphan de chethang nangtum. Lapen apar tin ne hai ta la-an klem thekthelo. Thekthelo. Lapen non lang-et ne abang ke he. La APHLC J I Kathar abang ke lason strong opposition ke dodunde arni pu abang. Thekse arni mati lake mumu ta lake opposition si dodunde arni pu la. Lason amonit si dorkar thu. Mane kepakeng dun he. Kalang. Mane kehai abang hai nangnelo, hai nangnelo, hai nangnelo. Hai nangnelo. Opposition nangtang ra Karbi Anglong ya. Lasi la churu opposition jongsi ave pute la non ruling dum ta hedi klemkledet pu. Pathur, pathur dun nangpo, ticket bom nangpo he. Bom nangpo. Ta, paparem bom nangpo. Di Karbi Anglong arat aphan choningri le la abang. Opposition akaprek avedet lo. Lasi la J I Kathar opposition nangke nelihin ta nangmathalo la ke mesen la he ta. Ta, lapen la farmhouse block abang ke, alangli CEM kaningje ta along lo. Alang political duli ko ta first class contractor klem ulang, asupo, ta klempik le. Ke Congress ahut ta ningkan krepho. Krepho. Ako ningkan, ako non, BJP ta Tuliram sir abang ke ningkan krepho, ningkan thomkep do. Kalang lo. Anke anuttin ta poisa ke chibirti ma. Chibirti lo. To, arleng thi tum ke homan homi lo. Homan homi. Ikom ne ta, ningkan si 1 crore pote be ningkan thomkep ikuan po. 30 crore po. Di. Non la. Si poisa ke kipi thekthelo lake. Tuliram sir ke dak Koilamati along ta pinan robor nang-e le jo. Lasi lang kechok he mesen lo. Lahai ke rat athema, nangpaklang po. Hara rong aso atum abang chongdat dun longpo, choklem longpo. Bang Dubai ason ne pilo, mane la share king op si kenam nam dam harang tangka do. Di, gari adang ta la share adang. Ite India angbong Karbi atum matha tha ko. Inut dak sa pima si share a le ayang sai le he gin ma. Avi mati. Share chihung hela. Chihung hela. Lasi la inut dak ni tang dun gong nar kong lote monit atum abang ke ekdom kuli he. Do thuji la, arleng thi atum achor atum abang do ta hai. Latum abang do ta hai. Do thu hai. Lasi lahai abang ke pado do nang, la non farmhouse ta isi lo. Do nang ti. He adang ta di chethang dun lason klem nangpo. Inut dak ni reng dunpo dak Karbi atum hai. Bollywood singer klem te an klem nangpo. An klemlo, bang ke alang chipulo mati bang ke opposition pen ke bang ke sorsar dunpo kom lapu la bang ke aron ke. Aron. Farmhouse la-an apoisa sita khorsa pu bang ke adang nangtin chini ado lake, anuttin nangkethan ateng ke. Lasi bang ke ahem chikimlo, mesenlo, la ta isi famous damlo, All India bang ke alang mane Karbi ta la-an lo, kachipatutlo. Kethek balo. Dei. Thek balo. Ako monit atum ke keja atum ta thek-ong, pu MP MLA ta pusudet la ta. Thang ta thekthe, poisa ta vang thekthe, kiu ta thekthe, sakuri ta bakuri thekthe. Amejang chot. Oh, amejang chot. Oh, ha parliament na. Parliament amejang chot. Ronghang alangli, Ronghang sangho bang la-an keklem, amethang lo, chunangkok ko bang ta la. Aki to vet hem chikimsi, monit opposition nang ke la-an do. Itu do. Kepaklo iphan. Opposition atum. CID, CD, NIA lahai mati chuvan thatha ni. Ili Karbi atum ke aron lo lake. Kachesorsar buja abang ke. Lasi hala rat atum si chini. Labang ke. Komatsi kechokche ma kechok ma labang ke. Anuttin ta homan ya do. Kalang. Lasi hala APHLC ta chekak dak lo ke. Koson na chekak. Paruni dokoklo. Paruni dokoklo ada pinjan nangsi. James Hanse group dolo. J.I. Kathar group. Wangtong dah. Ya, thik na, ABC. ABC an dah. Lasi rat atum, even la BJP ne ko AB dokok. Congress ta do. Congress ta dolo. Congress ta dolo. Thik asonsi la non APHLC ta dolo. Thik lason thakthak do thakthak do. Laso kepangcheng ke. Asapsut poisa kecho ke le dolo ha rongso pen dolo. Dak kechipu thai lo, Tuliram sar anta. Sekai chini ke lang ta, hajira ke nangkok bobo. Di. Alang abang ta. Ako alang kechipulo. Bang supo ko-an ne farmhouse kachikuli. Bang kaporhi ko-an ne sakuri ko-an ne first class contractor lo kachikim hem si. Alang ta ekta duita abang ke sekai chini abang ke. Kachirapdun hem si kim chok. APHLC ta jongsi ahokpet pute chekak kelo di. Chekak kelo ahok. Non abang ako ahokpet pi ajoine si aro pahini dokoklo bo. Aro pahini dokoklo. A group, B group puson lo. Non abang APHLC ta na J.I. Kathar group beleng lo mati. Jongsi mesen puson te hala group thakthelo ke. Isivet si dopo. Ke non abang James Hanse atum group abang ke. Jo. Jongsi isivet mesen keklem kedam jongsi mesen ahokpet pute latum ta chekakdundelo mati, belek party seng la, ta ram sakti manta MDC ticket pi keklem pi bata. Pi bo, pi. Di. La hai ta dolo. Alang lo. Alang ma MP batai hini thuren lo, thuren lo. Di. Hala ni ram sakti aphan nang ticket na ticket. Kan kon ye chipadu. Di. Alang. Lahai ta ningkoi dolo, la chalak tum chok pi do dolo. Angtong ti aphan ta pipe bo. Pipe lo. Thang ta dolo la ta. La Rita Kramsapi asupi ji hala Tuliram amu ke kechelang puta jilong ti ahok ma hiran. Asupi pu abang ne, amu pu abang ne, Rita Kramsapi amu, ya, amu ne asupi ne si. Tuliram atum aporial abang ke kachelang ta. Kon kon ni long. Ini ba chethan ajin lok pi jani ta tarlip dunde, ahok klardak en dunde. Tang ho poja, Tuliram abong puni puni sini sakji long ke. Mane hala ani asupi ya to. Lason puni puni. Nang lo, aku dang ta hini lo. Laksi na ilitum ahin ta number la non uli kini ta ke lahai ke dobom pu pule mati di. Hala Baba Ramdev. Mana ni tangka pu. Bangso chipupi mati non ta dolo, Congress ta dolo. La Karbi ajan si sorsar ave an. Tangka pu. Tam halatum ta la thakthak lagi chui mo. Betul. Lasi lason multi stories ateng do five, pas tala ta uti, data isi lo la-an modern ati ni interior designer si van. Lasi lahai Karbi Anglong ta bang methang tangka pen kimlo, aproman ave pulo. Lasi lang kim thek pot ilitum Karbi angbong ke do ko lang than bang ta churu nangpo. Lapen song aphan ta ning pangpam thek. Lahai poisa kekai si ni chepangrum chepangrum kangkrip ho ahem chikim ki. Te lang jan ni tin keja dun ta bang ta dupo. Dolo ti. Lasi bang ta hem chikim lo, ilitum ke lang, idun ke kang lo, la ta ridun nang lo la. Lasi ilitum ta churu dun nangpo, laso ahem kachikim nangpo. Hala Joyonto Rongpi le Italian ahem kevan cheng son. Dei. Ison ba kenang ni dosi anuttin ta arleng kethe, arleng kethe manji pu ba ni hang lo. Non la mo pen nangkipu bom J.I. Kathar ta mo haidet te lata lason pu. Hala bang non kechepleng koson ma lason lo, poisa tangka chubirti ke. 3-4 crore. Agari adon nam sude. Ke, ke. Harar aphan thanpo. Ave tiko scheme ave jo, fund ave pu pu bom ke. Ya kalam ke. Sa ave. Disa sa. Bang, kimdet lo, kimdet lo padolo na. Oh, kola lapu lang melo keja atum ke. Ho mang melo. Mang melo. Mo ilitum ta la man thek pute lapu ta hem bo mene mate. Hang chipurek the. Kala kasosa re atum ta. Mo pudang ke budi chok ko. Kalang lo. Party hai. Anuttin ta chiru iru chidem den se party along keklem bom lo. Ta amethang ta do nangpo. Keja atum ta he. Amethang aphan ta do nangpo, rat aphan ta matha nangpo. Alam ke thang a problem ba kesorsar pu avedet tahai lason nangklem te. Mene. Keja atum ke klem, klem bom lo, klem, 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 klem lo. Acha a party pin ta lapu lo. Kedam bom, kedam bom ita non ta. Lasi la ison son aphan ho son nang ke, iton ne. Lang kimdet lo, pa kim lo, methang tangka pulo. Kalang. Pu ta first class contractor pulo. Contractor bang dong nang ho lo sa. Kadang deh aja, dia deh bang hem chikim lo, kim. Apu bang paklem nang ti. Paklem. Itu rat aphan bang ke la, tovar yang pa misi anta. Oh, son, son. Dak pon bompo, matha pon bompo. La hem dok dang la chubino re na le. Kalang lo. Bang dak kopi ani hang ni na poisa methang chubirti poisa lo. Job card le pulu mati nong ke. Sakimar atum ta matha no, la an bang kam klem le job card le. Anke laso Orunodoi amen chot lo, lake job card tangka ateng. Kalang lo. Laso 1000 chiklo jam dang chulai dam no, saksi phanu lake. Anke laso ke covid kedam mo, chik kedam mo, lahenlo job card lo. Lan karam lo la. Anke party lang le pin si hadi, ko-an an Orunodoi ke pi. Seta ladak abang ke, vote abang pidun ni pidun ke ni. Laso job card ke mo le thagi jangphong ke son athi kecholong pu abang ke. Laso athi kecholong ke ari aphan abang ke lake chepaduk ke la election vote pidun henlo. La vote jok pidun lote mo athi kelong ke la Orunodoi chiklo jon abang mati. Kalang. Di, la henlo. La kechingdan henlo kun ta pon la. Laso abang buji ji se di. Orunodoi tangka abang na ne nupo vote pi abang ke. Ha, lapu Karbi tu he. Lasi pirthe ke anuttin ta kemang dopo, aning kehang ateng chiklem pon bomlo, lasi Joyonto Rongpi ta mo pen neli pulo Italian hem kim lo, itum ning arong lo. Lason thaksi ladak ta Damanjung Resort an kethe lo, Leo D'Costa, Himanta Biswa Sarma ta he, lasonsi kim. Lapen isi ning arong ke kachi construction, construction ke pirthe dang bang ulo India ta dopik lo, lason thaksi Karbi ke lason kachi construction pu amen pirthe first time lo, isi ning arong. Lasi la news along ateng te he, mane all Assam ke lo all India lo la Bollywood actors ateng si labang ke villa pulo farmhouse si ladak kachikim pulo de. Anke ladak vang abang ke Guwahati pensi vanglo, lake multi millionaire lason a facilities si long ito. La millionaire pute 10 lakh lapen 20-30 lakh lason a facilities si kimlo pulo lapen anuttin chinilo la video la abang ke lake recho hem ateng. Si laso tangka abang ke corruption pensi kekim pusi bang akoi atum pilo penang abang ke lasi ED abang vangpo tarlin nangji pusi non ta akam abang ke bang operation nangkeklem pon bom le. Lapen akehai CM abang kadang na pilo lahai ke defamation nephan nang bang aning kamatha alam lo nephan nangkebok lo political conspiracy pulo si adang ta court along abang ke la defamation case pilo pu alam adang. Laso aphuthak si non ilitum abang, itum abang ke kacharjuji pu ya le. Komatsi chok ma chokche ma koson son ma pu alam le. Langdam ete la CM aphan abang ke puda ke pudam thai ave he. Ta sonte amat si kechokche pu aling si arleng the aphan abang ke abondam pi eta chokche mu rat atum. Kalang lo, ni mahala, APHLC le, thengpi chonghu lok. Pu alam la avepin Karbi Anglong thengpi tang. Lasi Tuliram Ronghang sir alang le chethan abang ke, kachonghu jala tu na bok nephan tu. Kalang, kalang ni klem rap le di. Amat hala akethe abang ke CM pinang ma. Ajat laphan koi na tu he di. Anke alangtum jok bom he lasi. Jok bom. Thengpi chonghu ke oko la BJP asorkar de ji le, akaprek party atum ta dolo ladak ke thengpi yang ke di. Hala BJP a-party kali atum ta klem relo. Ama kekoi dah hala tha. Mane bonsi buson eh. Non ne alang mati hala. Dak le Pushpa. Wah. Laso athengpi a-film ta theklonglo. Laso athak si itum dak along Karbi Anglong ta kisuman ajaga abang ke thengpi kanghu pen penang an ake atipho abang ta dolo, agari nep abang neplo, poisa ketun nangtum dolo. Lasi lahai kechokche an abang ke, okor dak Duarbagori pu non Richard aphan tong koi nangpu ma. Keklem abang ke rong arat aso. Rong arat aso, reng nangkok mati. Ason tin ma aling the atum si chokche lake. Latum corruption. Hai, son ba chokche lo te ha CM longlepo. EM longlepo. Jo laso ja. Corruption yang ta anuttin ta klemlo. Anuttin ta klemlo. Kethe. Ako hala AIUDF along ta ningje thulo mati je Rafiqul hala Islam he. Hala mati lo bang MLA atum ningko hem chikim thekthe lapu lapu. La poisa ahormu ke mami chikim bo chikim kepo. Ta MLA ta la-an ahem susi aning hang di kim latum le patu long mini. Long kan anu ni di account nang ke la ke ke ta kikoi lapu ta. Lapen pulo alang ke mati so CM an dia sitang. Hala ke AIUDF kethe nang asa. Karbi Anglong Sixth Schedule lo. Ake hai CM Tuliram Ronghang masi ake binai ake ta. Lake minister ateng lo la EM ke. Karbi Anglong. Lasi hala bang lang kethe bang ho. Apower avi pin si abunai la. Kethe are ma kethe kethe mala sila. Rukhibu Hasen he. Rem are lo lata. Sudah lake te. Son tang ho. Oh. Ajat ho. Oh. Hala amena kechokche abang ke chematha det ko ha bang aphan si koipo. Hala longdun di ong pa. Noi thala Atul Bora theklong bo. BJP aphan kasorsa, Congress aphan sorsa. Non ta direct ya, inta indirect ke, ajo po ha BJP along dodun hucho. Dodun hucho. Kiwe lo bo ke. Thik lason dak thak po. Ako hala Assam Congress a president ha, Bhupen Bora ta pulo, la Himanta a ATM la ta Tuliram sir. A ATM. A ATM masi. To la ningje choklo mene, ita hala ko. La Assam a Congress president Bhupen Bora ta ningje pen lo, la Himanta sir CM Tuliram Ronghang ke Doctor Himanta Biswa Sarma, Chief Minister a ATM pulo. La ke alang kamatha pon do la pina ke aphrang Congress do rapet ahut abang ke alang si la tangka an Tuliram sir ta kepon pu nang nang lo la. Halaso abang ke alang si ya kethu le mati di. Congress do rapet abang ke. Lasi lahai ATM kirtha abang ke alang keklem akam nang si nongle kebok pulo la. Okay. Halaso ahut ko-an ne cho-en dun-et Karbi Anglong poisa. Congress abang ke non abang ke. La Bhupen Bora he. Bhupen Bora ko abang. Lason dak thak lo. Non abang ke phudu ni det lo ke. Ningje nangkok lo. Ningje nangkok. A corruption dah ho, son son dah ho. Ada AGP Atul Bora le kan ko-an ne Congress aphan sorsar dun. BJP aphan sorsar dun. Ke non abang ke kopilo alam abang ta upai di ong ma ha dun thuju. Dun thuju. BJP ai po. Kithur ke AGP, stai kivel bo tulok. Tulok. Lo. Lapu. Non alang jongsi BJP pu asonte Tuliram aphan ta chorupik mati. Non ke la sorsar selo. CBI corruption abang noi pete la Atul Bora ta pherepik. Pherepik. Halaso abang ke CBI vang-o, di. CID vang-o, NIA vang-o, ekdom corruption. Non la ma ningje dun hai la. Halaso ahut abang, halaso ahut abang, pina an ahem chobirti longlo mati. Tangka poisa do-an seta along pen along LAC chini un-e the un-e jonglo. Along along hem chikim ta dolo. Laso along thaksi, kopine jo alang purial atum aphan kopi koson ne kecherap nangji an kecherap lo alang ma birti be mesi non abang ke, anu anu atum aphan ke sorsar dun a corruption ajat to abang ke alang. Isi ke amethang aphan mesen tahai mene. Ta rat atum jo kachini ateng abang ke. Lake opposition mane party alam si vangji lo. Lapen hala army a school bi pu Langlokso along ta lapu henlo. Ta non aphi abang rat un ta buji lo, rat ta chedon dunlo, lapen ok an ta chukui lo. Athema laso alongle ke pi pi po seta, laso alongle ke chepon un-e mate ha Delhi an ke ma pon un-e ma. Lapen ladak abang ke opposition kaningje dun nangji lapen lo, 10% vet pute ST atum ke chethak-et pute Karbi vanvet lo. Lasi opposition party atum ke J I Kathar ke kehang nangji ke 20-30% si hang nangpo lake. Anke Karbi ta long un-o po. Asonsi klem nang. Pu thakthak puta la Don Bosco pen alongri piret bo Karbi Anglong alongri. Ta atum hai pupe. Pu ison nang ta. Lapen Don Bosco abang ke ilitum charli kedodun no. Anuttin ta sakori longlo, English thekdunlo, school mesen private longlo. Thik lason thaklo lata. Solar project, army school ta itum ali chepadodun thek nangpo nangke. Lasi akimi akam nangke development nangji pute akethe a-project ta dopo, aso ta dopo. Lapen hem kim nangkok te longle pi nangpo mati di. Lasi anuttin ta matha pame pame pensi bidi sore ta chipi nangji. Lason thakthak si hala solar project ta pulo, na ta isi current lo electricity kedorde dun along ke lasi lahai solar project arni pen current ta kenangsot apot, lasi lahai ta alongri ponpe mati. Pi te pilo bang development Karbi Anglong abang ke Delhi Bombay ason mandun te Karbi atum ta Sixth Schedule ajakong long te pusi lahai vanlo, ladak ke kachedondun nangji ke la pusi pudun nangpo bidi sore ke ladak abang ta current abang ke Karbi Anglong aphan la-an nangpi nangji a-percent, 50% nangpidun nangji pusi lahai si chesongdun nangji. Nonke kachesongdunji kali, nonke hala ta pabilongle pute lake ili ta avelo, bang ta avelo. Lapen hala army school ta le. Jongsi army school pute tu 20-30% longdun chit, chesongdun pute, ladak si Karbi atum si do-an ta army mandunpo. Non inut banghini ta longdunde army ke. Anke lake det chit ta cheraikompo, Karbi Anglong ta cheraikompo, army police pute. Lapen phere athai ilitum ta, nahok kedung kesung ta Karbi a-police angse pu mesen aphan abang ke. Ladak a-police pu ma, ba ladak army pu ma ke, ekebare bang aso det ona cherai kalilo lake. Itum ta 20-30% hangdun pute la ahe Karbi atum abang ke army ta longpo, dak along si jui jampo, phere athai avelo. Lapen bang ta another 40-50% bang ta chethak lang, bang nana tong posting pu ni lake. Ha Jammu and Kashmir tang, ha Kanyakumari, ha Kerala, ha pu pu lake. Lasi lahai ke chepaphere. Lasi non neli achuningri abang ke la farmhouse lo alam abang ke bang ta methang tangka pen hiri lo, ningkan ko-an ne chibirti lo, bang pachikim lo ne. Lapen laso farmhouse ta kelang nang aphan ta nanglitum nang ta moning moning si abang ke lahai adim farmhouse koson ma pu theklongpo dei, lasi five stories ta multi-millionaire project. Lasonsi Karbi Anglong pudang ke lo lake All India ta isi Bollywood ason. La-an Karbi atum ta klem thek apot, alangli CEM Tuliram Ronghang aphan ta choro lo. Pen support dun nangpo. Lasi pini a-video neli ahin pen abang ke, Blaise Ronghang present pen ke la-an si kangtonlo, lapen neli video aning dok atum an pute support, share, like lapen subscribe dun ik tha. La-an si neli laso video ke kabonai ington ponlo. Kardom.